Good morning. Aeqv, ndau yie mbuo aengx mingh norm Janx-Bun-Miuh laangz orqc, heuc Gatv Gatv nor orqc. Daaih yie ziouc deix norm dorngx naaiv view nzueic haic oc. Mbuo yietc zungv mangc oc. Naaiv orqc. Naaiv maaih douc jouh hnangv nor. Cuotv wuov ndiev mingh. Ndiev naaic deix lingh dapc tei naaic orqc. Zuov ih hnoi dongh wuov bieqc mbuo nyei faam hlaax naaic orqc. Yie mbuo mv buatc cepv mbiauh naaic ndiev naaic buangv nzengc aqv. Wuov njiec wuov ndiev norm dorngx mbong nyei, ga'ndiev norm dorngx naaic ninh maaih norm wuom ndortv mbaengx nyei naaic orqc. Naaiv oc, norm dorngx naaiv mbuo mangc gaax gamh nziev nyei fai? Dorqc mbuo haiz gamh nziev nyei fai? Gamh nziev deix nyei. Naaiv oc, dongh wuov ndiev deix biauv mbuo buatc gomv ndipc nzengc naaic Janx-Bun-Miuh nyei biauv orqc. Naaic Janx-Bun-Miuh laangz. Liuz aav dangh nor mbuo yangh hnoi maengx wuov deix ndau dongh wuov maaih jienv wuov deix hlauv nor naaic njiec. Wuov jiex deix dien nyei mbuo loz-hnoi naaic, mbuo loz-hnoi naaic mbuo mv haih hnangv meih maa gorngv nor dorh ndie daaih fuqv yie mbuo daaih hnangv nor naaiv, yie mbuo daaih zuqc daaih zaqv zaqv njiec daaih liuz nqaai daaih liuz buov daaih zuangx ga'naaiv. Ih zanc nor mienh kuv jang haih longc hnangv yie gorngv wuov daaih hnangv nor lorqc, mbuo daaih zuqc zaqv. Zaqv liuz aeqv, buov douz laanh jienv mingh ninh njang liuz mbuo cingx daaih benx zuangx wuov nor oc. Mbuo nor zuangx daaih liuz miev siex nyei, mv baac yaac mv nangc maaih gaeng weic zuqc mbuo buov gaeng daic mingh wuov. Gengh nyei. Liuz hnangv nor ih zanc naaiv ninh mbuo mv buatc fuqv naaiv ninh mbuo zuqc fuqv duqv nduqc yiemc hnangv. Naaiv hitv ninh mbuo mbietv zaqv njang liuz aeqv, ninh mbuo zorqv ndie fuqv jienv liuz aav dangh nor ninh mbuo aengx buov douz laanh yiemc liuz aeqv, ninh mbuo cingx zuangx. Hnangv nor nor mbuo zuangx wuov maeqc fai haaix nyungc ga'naaiv zuangx nor mbuo zuangx daaih nor ninh jiex nor mv maaih mie cang, mv maaih mie nzaeng ninh mbuo nyei buonc wuov nor nyei orqc. Liuz nor ninh hlo duqv daaih hnangv nor nor ninh gauh benx. Aeqv, zoux hnangv fih ndaangc yie mbuo zuangx mbiauh, cepv mbiauh orqc. Mbuo ganh yaang mbiauh nyim nor naaic ninh fih lomh, maaih deix hlo maaih deix faix. Aeqv, liuz aeqv, ih zanc nor yie mbuo ganh yaang gunv naaic yie mbuo mv liouh nyim aqv. Yie mbuo zuqc mingh wuov maaiz janx nyei, maaiz janx nyei wuov weic zuqc janx naaic ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv gaengh yaang, ninh mbuo liouh ziangx nyim hnangv. Aeqv, liouh ziangx nyim nor gunv ninh mbuo nyei nyim wuov naaic ninh mbuo zuqc ginv duqv wuov jauv nyei wuov deix fih lomh nyei. Liuz aeqv, mbuo hnangv nor yaang nor ninh cingx daaih fih mbaeqc. Aeqv, ih zanc nor naaic mbuo loz-hnoi daaih, mbuo mborqv mbiauh daaih, mbuo buonc jauv daaih liuz mbuo liouh wuov, liouh deix nyanc, liouh deix nyim hnangv naaic wuov. Yie mbuo naaiv daaih dongh wuov mbiauh, mbiauh nyouh wuov orqc, yie mbuo daaih liouh hnangv nor nyei. Liuz kungx dongh mv diuh mbiauh ziqv naaiv, koqv jang ih zanc yie mbuo maaiz nor naaiv ninh aengx ziangh hoc zuangx naaic ninh aengx gauh nangv deix. Hnangv mbuo ganh nyei mbiauh nyim mbuo liouh daaih nor naaic mbuo cepv mbuo zuangx nor naaic ninh aengx gauh lauh. Ninh mv buatc ndortv zuqc maaih biei biaa hlaax nyieqc mbuo cingx duqv siou nyei wuov. Aeqv, liuz janx naaiv diuh nor ninh kungx taux duqv 3 hlaax lengh nyieqc nor mbuo duqv siou aqv. Hnangv nor nor ninh jangx horpc ziangh hoc ninh mv ba'latc juangv, ninh mbiauh gauh jauh hnangv nor. Yie gorngv naaic, yie zungv naaic maaih deix naaic Janx-Kaeqv nyei mbiauh nyim, lai nyim, maeqc nyim haaix nyungc naaic maaih deix naaic daaih yiem Janx-Kaeqv daaih. Aeqv, ninh mbuo duiv daaih zuqc bieqc mbuo naaiv hungh jaa nyei biauv daaih liuz aeqv, mbuo mingh wuov maaiz. Hnangv nor yiem naaiv Janx-Zei waac duqv hnangv nor gorngv, baac yiem Janx-Meigaa waac nor ninh mbuo daaih zorpc nzengc mi'aqv aqv. Ninh mbuo heuc hybrid nzengc mi'aqv naaic. Hybrid naaic ninh mbuo daaih hnangv nor zoux ganh nyungc nzengc mi'aqv, zoux ninh nyei hnyangx-jeiv naaic mv dongh wuov ndaauv aqv. Yaac aengx gauh longx aqv, yaac mv dongh wuov hlang aqv. Za'gengh maah, yie mbuo mv diuh mbiauh ih zanc nor zuangx ninh hnangv nor hlang, borngz nziaaux yie mbuo yaac mv nzauh haic ninh mbaang wuov nor nyei wuov. Liuz mbuo ganh nyei fih ndaangc nyei mbiauh nyim naaic, mbuo zuangx mbuo daaih aengx zuangx jienv deix zoux nyim nyei orqc. Liuz guon ninh mv duqv mbiauh camv liuz mbuo zuangx cietv daaih naaic mbiauh hlang nyei. Yietv borngz yietc nzuqc nziaaux naaic mbuo nzauh haic ninh mbaang. Maaih nyungc naaic mauv nyei. Dongh nyungc yie mbuo maaiz naaiv maaih nyungc orqc, maux orqc, mv maux camv hnangv. Mbuo hietv duqv horpc buonc orqc. Aengx mbuo zuangx duqv horpc nyei wuov ndau deic nyei naaic ninh longx nyei. Aengx ninh aengx gauh duqv mbiauh camv. Aengx ninh aengx gauh jauh. Mbuo nyei mbiauh nor nzengc maux nyei camv nyei mbuo. Hnangv nor mbuo aengx yangh jienv naaiv bung jiex huaav oc. Yie aengx ziux deix mbuo mingh wuov huaav bung oc. Wuov huaav naaiv mv hieh jiex maengx deix mangc janx nyei laanh naaic, ninh mbuo bun mbuo nzou ninh mbuo nyei lui-houx zuqv jienv mingh gaav fangx la'haaix wuov. Dorh mbuo haiz mv oix zuqv ninh mbuo nyei lui-houx fai? Ninh mbuo kungx maaih Janx-Ba'miuh nyei lui-houx, jiex fingx Janx-Ba'miuh wuov nor oc. Aeqv, da'hnangv nor, hnangv maengx wuov deix ndau naaic mbuo mangc buatc hnangv juiv nyei nor, mbuo za'gengh mingh taux wuov nor, mbuo haiz mingh duqv nyei nyuoz. Mv ndaengx naaic. Aeqv, naaiv hnangv gaengh funx juiz. Aeqv, mbuo aengx maaih dorngx aengx gauh juiz. Aa dorh yie mbuo jiex naaiv bung ndaangc oc. Naaiv oc, mv qengx naaic ninh mbuo zoux deix kaeqv biauv, cuotv deix haaix dauh daaih lorz. Oc, yiem naaiv maaih jienv mangc view la'haaix nor, mbuo daaih naaiv yiem naaiv yietc duqv nyei. Xin cảm ơn nha. Aengx juangv nyei oc, mbuo yietc zungv aac. Mangc gaax yie mbuo naaiv. La'haic mv duqv buatc mba'hnoi aqv, ih hnoi buatc njang deix nor, haiz a'hneiv gorx, longc hnyouv gorx. Mbuo mv huaang orqc, maaih maanc mingh. Mbuo mingh daaih njiec taux wuov ndiev wuov norm dorngx, duqv wuov maaih wuom ndortv mbaengx nyei wuov, aengx mangc Janx-Ba'miuh cangx heix. Njiec wuov ndiev mingh. Ga'naaiv daaih ninh mbuo yietc zungv bun mienh nzou ninh mbuo nyei lui-houx zuqv mingh. Dorh mbuo haiz mv oix nzou zuqv aqv. Mv oix. Dorh mbuo njiec ndiev maengx mangc gaax maaih haaix deix horpc nor mbuo nzou jienv zuqv yietc duqv lorqc. Aeqv, hnangv Janx-Kaeqv nor, mv deix naaiv Janx-Kaeqv nyei Janx-Ba'miuh. Aeqv. Aeqv, daaih mbuo fiouv norm cie njiec dangh oc. Hnangv nor, mbuo jiex. Naaiv kuh mangc nyei oc, maaih dorngx camv nyei. Mbuo haaix dauh daaih hnangv mbuo daaih mv zuqc wuov weekend nor, ninh hnangv nor busy oc. Naaiv weekend nor maaih janx. Mv norm dorngx naaiv ninh mbuo ceix jauv. Mv baac ziouc kang ndau naaiv janx youc maaiz daaih zoux biauv la'haaix yiem nyei nyuoz. Liuz naaic qaqv kang nor ninh mbuo mv buatc zuqc ceix, ceix liuz ninh mbuo zoux biauv naaiv ndiev hnangv maengx nor. Aeqv, fai mv qengx norm dorngx jangv naaic ninh mbuo daaih zoux gapv mv qengx, jangx jauv mbuo yiem cie njiec wuov. Naaiv mv yie haic ceix lorqc. Mv yie haic ceix lorqc, ceix ninh mbuo zuqc ceix longx nyei. Naaiv ndiev naaiv ninh mbuo ceix jienv hnangv nor liuz faix jiex kang nor ninh mbuo cingx daaih jieqv naaic wuov nyei wuov la'bih lorqc daaih, ninh cingx jienv. Wuov ndiev maengx wuov deix janx zorqv lui-houx daaih nzou daaih zuqv jienv mingh aqv wuov. Mv dauh naaiv Janx-Ba'miuh, yie mbuo ndau Janx-Ba'miuh ninh mbuo zuqc lui-houx hnangv nor. Naaic za'gengh ninh mbuo nyei zien wuov. Janx-Ba'miuh jieqv nor wuov. Mbuo zuov dangh qiex maengx wuov deix oc. Zuov ninh mbuo i dauh. Ok, taux norm dorngx yie ziouc mbuo naaiv ndaatc oc. Zuov hitv dorn yie aengx ziouc deix bun mbuo yietc zungv mangc oc. Em đi làm lâu lắm rồi em không đi chị ạ. Em ở trên này lâu rồi.